Hello everyone, my name is Yะภากร. My ID is 5030999. I'm a student from Kimongun University of Technology, Thonburi. And today I'm going to present you Chronos time series prediction for stock prices. Okay guys, but before we get into that, let's talk about what is Chronos actually is. Chronos is a deep learning model for time series forecasting, but in this video, I'm not going to read the whole paper to you, so let's skip into that part and jump straight into how it actually do. Okay, like that. Chronos is based on concepts similar to NLP transformers, but is adapted for time series forecasting using tokenizations and quantizations. Instead of convert sentence into token like NLP, we convert number into tokens. But before we do that, we need to do some data pre-processing. Yes, for example, like we have an oil stock price. We first apply normalizations and quantizations, then convert the data into token and makes predictions, and finally convert the predictions into back into the numbers. Okay, then why we need to do the normalization the data? So it's because stock data come in different value range. For example, like Apple stock price might be around $180, why oil prices are around $75. If you feed these raw values into the models, it might get confuses because these number vary to different. That's why we have to normalize the data as standard trend, like like this, using a method like min-max scaling or z-score normalizations. But here's the problems because even after normalizations, the number are still continuous, still be a continuous values like this. And as you know, since transformer works based with the categorical data, we use quantization to group these values into bins like making a buckets. Then we convert each group into tokens, like instead of number. We get a token like A0, B1, B0, C0. Now over there is a sequence of token ready to be processed by transformer model. Like using a raw numbers is like making a student memorize every single number for an exams, and using a normalization and quantization is like teaching them a concept so they can apply their knowledge to a new problem. Okay, and then why we have to do this? Why not just use the regular numbers? All right, let's say that we have three stock prices like uh, Apple is $180 and oil is $75 and Bitcoin is $40,000. If we use the raw numbers, the model might focus too much on bigger values and ignore smaller ones. For example, like this, it might think that Bitcoin affects everything just because the number is way higher than the others. This one is called scala issues. And so we normalize the data to keep everything on a similar scale, making sure that models treat all stock fairly. Okay, and also transformers don't work well with the raw numbers. Transformers are designed for categorical data, so not about the continuous, not in continuous numbers. If we just feed the values like 40, 75.23 to 2020, like, or whatever, or 76.1039, whatever. The models might waste time processing tiny details that don't really matter. Instead, we group these numbers into the buckets and convert them into the tokens. This makes it much easier for the model to recognize pattern. And finally, it's help prevent overfitting. Yeah. If we use raw numbers, the model might try to memorize every single value instead of learning the actual trends. So yeah, this method makes the model smarter, faster, and better. So why is this better?
captures event sequence more effectively thanks to the transformers architectures and trains instead of just memorizing number, making predictions more accurate, reduce overfitting, allowing the model to generalize better to new data. Yeah. Okay, now that we understand the basic principle, let's see how we can apply them by predicting stock prices. นี่ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาดูในส่วนของที่มันเป็น Google Colab กันนะคะว่าโอเคว่าเราจะใช้ Chronos ในการ predict ตัว stock prices ได้ยังไงโอเคอันนี้เราก็ดึงข้อมูล Chronos มาดึงโมเดล Chronos มาค่ะแล้วก็ตัวหุ้นที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นดัชนีความผันผวนกับตัวราคาน้ำมันจริงๆเราก็ใช้หุ้นตัวอื่นๆได้แต่ว่าตัว2ตัวนี้มันมีเลนส์ห่างกันไม่มากดังนั้นมันก็จะไม่ได้ยากตรงทำ scaling ขนาดนั้นอย่างเช่นหุ้น Apple หรือว่า Tesla มันก็จะอยู่ในหลักของแบบประมาณนี้นะคะดังนั้นความต่างของมันเนี่ยก็จะเยอะนิดนึงดังนั้นก็เล่นแค่นี้พอในการแอปพลิเคชันโอเคเราดึงข้อมูลมาซึ่งเราดึงข้อมูลเราใช้จาก Yahoo นะคะเพราะว่ามันฟรีก็ใช้เลยนี่ก็ดึงมาป๊ะแล้วเราก็โอเคให้ดูหน่อยว่าแบบข้อมูลที่เราดึงมาเนี่ยเราจะดึงตั้งแต่ปี2012วันที่1เดือน1จนถึงวันปัจจุบันนะคะแล้วเราก็พรินต์ออกมาดูหน่อยว่าหน้าตาของหุ้นที่เราได้มาเนี่ยมันประมาณไหนเนาะเห็นไหมคะว่าตัวเลขมันก็ไม่ได้หลักมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายก็พอที่จะทำสนุกเอาโอเคอันนี้เราก็ตัว forecasted start date ที่เราใช้ก็คือเมื่อวานเอ้ยไม่ใช่วันที่7วันที่วันที่7เดือนกุมภาพันธ์2ปีนี้นะคะแล้วก็ prediction length เนี่ยเราให้ predict วันหนึ่งแล้วก็นำ sample เราใช้เป็น100โอเคอันนี้เราก็มาดักไว้ก่อนว่ามันมีข้อมูลในวันที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่าตลาดหุ้นมันไม่ได้เปิดตลอดเวลาบางทีเราต้องการ predict วันนั้นแต่ว่าตลาดหุ้นมันไม่ได้เปิดมันก็ไม่มีข้อมูลอะไรทำนองนั้นน่ะค่ะแต่ส่วนใหญ่มันก็มีแหละแต่ในกรณีที่มันไม่มีมันก็มีเหมือนกันโอเควิธีแรกเวอร์ชันแรกนะคะเราก็ แต่ว่ามันมีอีกอันหนึ่งคือเรื่องของ Numpy Array ค่ะเวลาที่ตัวสต๊อกหุ้นของเราตอนนี้มันยังมี2ตัวอย่างเช่นดัชนีความผันผวนกับราคาน้ำมันมันก็ยังไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นแต่ว่าในราคาในสเกลหุ้นที่มันใหญ่ขึ้นหรือว่าแบบข้อมูลที่มันเยอะขึ้นตัวเลขดัชนียมที่มันเยอะขึ้นเนี่ยเวลานำเข้าตัว Numpy Array ก็แนะนำให้นำเข้าเป็นลิสต์นะคะจะได้แบบว่าไม่แบบเบิ้มบั้มอะไรแต่ว่าเวลารันปุ๊บก็จะเขียน warning อยู่ดีในตอนสุดท้ายโอเคอันนี้ อันนี้เราก็ดรอปหน้าออกไปก่อนเอาข้อมูลที่มันไม่มีออกไปอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วเราก็วันที่เราใช้เทรนเป็น30วันนะคะแล้วเราก็ Standard Scaling ค่ะอย่างที่พูดไปกันก่อนหน้านี้แล้วเราก็ reshape ตัวข้อมูลของเราด้วยความที่ความ challenge ของการใช้ Chronos คือมันจะมีเรื่องของ dimension input ค่ะมิติที่ตัว Chronos รับมันจะเป็น2มิติดังนั้นเราก็ต้องคำนึงถึงว่าตัวข้อมูลที่เรามีกับมิติที่ Chronos มันตรงกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ค่ะดังนั้นเราก็เลย reshape ตัวมิติของข้อมูลของเราค่ะเพราะว่ามันควบคุมง่ายกว่าการที่เราใช้ squeeze ค่ะแล้วก็ค่ามันก็จะไม่ผิดเพี้ยนอะไรไปมากมายด้วย ต่อมาเราก็จะพยากรณ์ค่ะแล้วก็ทำนายเลย Chronos Pipeline Predict เสร็จแล้วเราก็ transform ข้อมูลค่ะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้อย่างที่เราบอกกันไปว่ามันต้องแปลงจาก token มาเป็นตัวเลขก็ transform ข้อมูลกลับมาซะแล้วก็ actual price was Chronos พรินต์ออกมาว่าactual price จริงๆมันเป็นยังไงนะกับที่ Chronos Predict เนี่ยมันเป็นยังไงก็ predict ออกมาป๊ะมันก็ประมาณนี้นะคะมันก็ไม่ได้น่าเกลียดมากก็ไม่ได้ดีมากก็ประมาณนี้ ISC อยู่ที่0.12โอเคต่อมาเราก็เพิ่มวัน เราเพิ่มวันเข้าไปเป็น90วัน Standard Scaling เหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้เราเพิ่มเป็น Tensor 3ฟีเจอร์ขึ้นมาปั๊บเสร็จแล้วก็ทำนายเหมือนเดิมไม่มีอะไรแต่ว่าคราวนี้ผลเราจะดีขึ้นค่ะก็อยู่ที่ MSCI อยู่ที่0.09ก็ประมาณนี้ค่ะเรื่องของการแอปพลิเคชันในการใช้ Chronos สำหรับการ predict ตัวหุ้นต่างๆโดยเลือกหุ้นที่เราเลือกพิจารณาคือหุ้นน้ำมันกับดัชนีผันผวนค่ะ